Oh, darling, your love blew my mind. One kiss is all it took to find. 'Cause I know just where I'll be. Digamos que Tierra Astur ahora pasa de ser, pues, una sidrería o una serie de establecimientos hosteleros a una marca referencial. Por eso esta campaña creemos que refuerza un poquitín, pues, esa necesidad. Aparte de vender sidra y vender quesos y vender todo tipo de productos artesanales, yo creo que vendemos también el espíritu y el hecho de ser asturianos y de sentinos asturianos. Llevábamos tiempo pensando en que hacer una campaña así, ¿no? Creemos que ye una campaña amable, creemos que los asturianos necesitamos un poco alimentar nuestro orgullo. Hay muchas más cosas que alimentar y los asturianos estamos en un momento que necesitamos alimentar un poquitín, pues, nuestro espíritu, nuestro alma y nuestra autoconfianza, ¿no? La verdad que la campaña sí parece una campaña institucional, pero no lo ye, ye una campaña de una empresa privada. Coses que deberían de, bueno, en un principio ser habituales en esta tierra nuestra, pues conviértense en anecdótiques y parten desde la iniciativa privada, ¿no? Tanto la necesidad de alentar el ánimo de los asturianos como el hecho de expresarse en la lengua asturiana, y una empresa asturiana que realmente cree en lo que vende, cree en lo que comercializa y cree en sus clientes, que, bueno, en primer lugar son los asturianos y también, como no, también son los que vienen a conocer esta tierra, ¿no? Entonces, necesitamos eso, ahora silencio, tranquilidad para poder marcar este plano bien con cámara. Somos lluchadores. Alimentámonos de la brenga necesaria pa siguir alantre. Somos duros ya incansables. Siempre tenemos fame de más. Somos gayoleros. Tastiamos cada momentu como si fuera únicu. Somos nobles porque penriba too, préstanos lo natural. Somos incondicionales. Comprendemos que'l tastu la derrota pásase con un bon tragu. Somos asturianos, porque teamos onde teamos, siempre ye bon momentu pa tornar a casa. Tierra Astur. Alimentamos tu orgullo.